Nyoe sombong. Peulom teungku ureuëng Aceh, nyoe embong ureuëng Aceh tinggi, teuga embong ureuëng Aceh. Embong ureuëng Aceh nyan i ateueh embong Jakarta. Meusé Jakarta inoe embong, Aceh i ateueh nyan embong. Maka jih ureuëng Aceh nyoe embong sagai teuga. Watée tatanyong, watée meurumpok gobnyan nyan cerita, masya Allah. Aceh Serambi Makkah, Aceh Serambi Makkah. Nyan peugah sabe. Aceh Serambi Makkah, Aceh Serambi Makkah. Oh, tacék Aceh ka Serambi Makkah. Seumayang tan, ibadah han, nyan Aceh. Kadang adoh peugah tanyoe nyoe keuneubah ulama, keuneubah ulama, keuneubah ulama. Beutôi keuneubah ulama, pajan? Jameun. Jinoe, padum droe teuk ulama-ulama karismatik geutanyoe karab hana lé. Baroesa thon 2020. 2021, masya Allah, le that ulama-ulama Aceh geuwoe bak Allah. Soe keuneuk gantoe? Hana soe gantoe, adak na pengganti, tidak sama dengan yang digantikan. Nyan bong teuh. Watée tapeugah, Aceh nyoe kaya, Aceh nyoe kaya. Beutôi Aceh kaya, pajan? Jameun kaya. Jinoe, Aceh sagai kaya, ureuëng Aceh meuténg pandeng meukuyen lam tapéh. Hana kaya. Jameun Aceh nyoe memang kaya. Meunyoe peureulée gah, jak u Lhokseumawe, jinoe tinggai incit itu. Meunyoe peureulée batu bara, jak u Nagan Raya. Oh, meunyoe peureulée méuh, jak u Aceh Selatan. Di Aceh Selatan teungku méuh kon simanyam, kon dua manyam, kon lhée manyam, gunong-gunong méuh na. Man peujeuet inoe ureuëng gampông aneuk-aneuk muda galai meukawen gara-gara han sép manyam. Pat gunong-gunong méuh na. Na ngon lôn jameun. Lôn tanyong bak jih, di pane? Aceh Selatan. Peue keureuja ayah i gampông? Kueh-kueh méuh teungku. Keureuja ayah i kueh-kueh méuh. Sampai lôn tanyong ilôn, na kaya? Hana teungku, gasien. Lôn peugah ilôn, oh, meunyoe tingkat droe keuh mantong ayah kueh-kueh méuh gasien, peulom nyang droe keuh ayah kueh-kueh parék leubeh gasien lom. APBA Aceh nan turin. APBA Aceh sekitar 17 triliun per tahun. Le péng 17 triliun, peujeuet? Karena masyarakat Aceh dit, padum dit, hanya 5 juta sagai. Nyan le péng 7 triliun, 17 triliun meunyoe tagabong, tatuka keu péng micah, tasapat, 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 ngop ureuëng di gampông meunasah teungoh nyoe. Peue sabab? Karena péng le. Oh, meunyoe peureulée minyeuk, jak ho Peureulak, Aceh Timu. Baroesa thon ka u likot, beureutoh meuninggai ureuëng. Nyan ban kaya Aceh. Peureulée kupi, jak ho u Takengon. Apa hasilnya? Peue hasé? Yang menyedihkan, dari 5 juta ureuëng Aceh, 850 ribée droe ureuëng Aceh gasien. Dipeugah lé Badan Pusat Statistik, kemiskinan di Aceh dibagi empat. Pertama, miskin. Kedua, sangat miskin. Ketiga, hampir miskin. Keempat, rentan miskin. Peuet boh bagi, miskin, sangat miskin, rentan miskin, hampir miskin. Nyan nyang hampir miskin nyan ka meuyak-yak. Hak jép BBM, nyan langsong pinah. Nyang rentan miskin pinah keu hampir miskin, nyang hampir miskin pinah keu miskin, nyang miskin pinah keu sangat miskin, nyang sangat miskin pinah keudeh u yup Beulawah keudeh. Ka meuninggai hana lé. Hana lé ka meuninggai. Nyan lampu nyang geutanyoe pakai bak malam nyoe, soe po lampu? Lampu Aceh. Soe peugah? Lampu Medan. Maka provinsi paleng le maté listrik, provinsi Aceh. Na ngon lôn di Australia. Dipeugah bak lôn, "Teungku, inoe di Australia, ilôn ka 4 thon tinggai di Australia, barô sigoe maté lampu, nyan gabuek ureuëng bak saboh nanggroe, PLN nyang na di Australia, payah bayeue keurugian keupada masyarakat Australia." Padum treb maté? Siat sagai. Sigoe maté 4 thon ka. Geutanyoe maté, rab sabe maté. Watée tatanyong, "Peue nyoe maté lampu?" Nyang awai ladôm panitia dakwah, nyoe watée maté lampu, jak peugah bak teungku, "Ah, teungku, lampu ka maté, kiban cara?" "Na ngon dari PLN." Bak teungku lakée ngon. Na ngon dari PLN, oh, na, telepon teungku, tatanyong, "Hai, peue jeuet maté lampu?" Meunoe persiapan menyambut Ramadan. Tapi lam buleuen puasa maté cit. Man lam buleuen puasa maté. Teungoh taraweh. Aneuk muda teungoh cok mik. Mik, musu beudaraya. Teungoh seumayang taraweh, teungoh meuseulaweuet.